Before I perform for new place, I dey always wear face mask. Place wey they no know me, nobody know me. I dey always wear face mask so that when I crack joke and e no funny, una no go know the face wey talk am. I go just talk my joke, just go. If e no funny, if e funny, I continue. Well, ladies and gentlemen, my name is Benji Godson. By coincidence, they call me the finest stand-up comedian of the Federal Republic. And I then I go clap. This is where you clap. Hello. Good evening. Good evening, oh. Una good evening for that way. No, na comedy show now. Hey, you no know. I don chop spag and turkey. What do you come for? Wetin you come do? Come register voters card. NIN. All right, I'll just be quick. We get a lot of comedians down, and funny thing, yeah, I will really say one thing. You guys should put your hands together for Chime Francis. I beg, I beg. You go see am. I, bros, you dey hurry o. Bros, wait, you dey hurry o. You too dey hurry. Quick, you dey quick come. You dey quick talk. Sorry. Huh? Hey, you go see am. Are you going somewhere, sir? You dey go. See the person wey we dey talk about here. Even as you see picture, you no see. Oh, wow. You go see am. By the grace of God, you go see am. Quick one. I just want to say this thing. Why I say make una clap for Chime Francis was last year, me, I do my own show last year, December. In a serious, at Chime Francis. Anytime wey I dey remember say I do show last year, they go just dey laugh. You know, when I started comedy, I dey always hear say comedian go do show. At the end, they no go get money to go house. As in, that same night, no money to thief fare. I think say na joke o. If na joke, that means say na me be the first e happen to. True to God, 5 naira no dey my hand as I do show finish. I come be like say the show na like meeting, impromptu meeting. Some people go come, some people no go come. True talk o, people bought ticket though. Like my mom bought one ticket, but she never pay me finish. So, but to do show is not easy actually. If you are here and you bought, hey, I wan say if you are here and you bought tickets. I just remember say this place na comedians dey here. This place na, this place na. Moving on. Moving on. No, I say this place na comedians. This place na people wey come. Moving on. All right. Put your hands together for this man. Abeg, una clap for this man. Yeah, you don dey get patience now. Okay, you don dey get patience now. Yeah, right. Before you know now, you go dey ask, where is the man that is doing the show? He too dey hurry. Chillax. One night chillax. Okay, I'll be quick, yeah. I just have few jokes to say. So, one of my jokes, yeah, number one. Growing up, I had, should I say, I had one of the craziest experience in life. Till like when I was like 15, I start to dey comot. And when I dey comot, I come dey exposed. But meanwhile, abeg, una give me time, I talk abeg. Meanwhile, growing up, I had a lot of crazy misconceptions. When I say misconceptions, like, there's some meanings wey I dey always read. Meanwhile, no be the meaning of that thing be that. I get crazy misconception. Now when I come hear the real meaning, I come say, ah, wait o. Now that thing I know. Number one misconception wey I know, or wey I dey think for my head was that the best event MC, see, the best event MC for this Nigeria, na MC Oluomo. I think say na him. I think say na him. So anytime they say MC, I want to be MC that year. That was like 2010, 11. I say, ah, omo, I go like be like MC Oluomo o. So na him be the best MC. I no know say na true true MC, but na minister of conductor. I no know. I no know. Na wetin I come know say na him dey handle. Okay, they no. Oh, una no get am. You no get am. Ah, you guys don't got it. Ah, you get home. Na intelligent joke. They didn't got it. So a lot of crazy misconception. I don't know until I no realize say na him be oga for Agbero. I don't know if any of you fan dey here, no vex o. When I mean Agbero, I mean people wey dey hold ground for Lagos. Bros, no be everything dem dey open mouth talk. No be everything dem dey open mouth talk. That's me. I no want make dem burst my head. Na why I close my mouth. You now, you dey drink beer. That bottle na dem fit use am divide here. So make I moving on, moving on. The second misconception wey I get was, thank God, no underage dey here. Okay. The second misconception na gay. I no know say, I been think say gay, the way dem dey copulate, like the way dem dey, you know, I think say dem dey put their, one man go put him penis, dem go put their penis like this. Na so dem dey knack. I think say na so dem dey knack. I think na so gay dey knack when dem dey put their penis like this. My mama come dey tell me say no, na normal woman and man dem fit put inside. E get some way dem dey always put. I no know say dem dey knack their bum, like, I want to talk about, I no go talk am. Dem dey knack their, you get my point? So another thing I dey look say, maybe e get one particular side for Bible wey say iron sharpeneth iron. So the man penis iron, another man penis iron. So I dey think say na like sharpeneth iron. So na wetin I, and I, that's one, I think amongst many, na those two I go just hold. Move. So growing up, yeah, I no really comot, I no go event, no party. My life just dey boring until I started doing comedy. The first time wey I go event, one birthday, the first birthday wey I attend, na so I sit down. After like 30 minutes, one of the waiter just come, just carry bottle water, plastic bottle water. He come carry am, bring after bottle water, he come come back, bring serviettes. Ah, I come dey wait, say, okay, maybe na, hold, thank you, Jesus, thank you, Jesus. So after he put the bottle water, he come give me serviette. Ah, I come dey wonder, say, serviette, wetin I wan use? I come wait, maybe after bottle water, serviette, after serviette, the food. I come wait 1 hour, I no see. I come call am, say, "Oga, come o. You give me bottle water, you give me one pack of serviette. Wetin I wan use am do?" He say, "Ah, no vex. I give you serviette because we never dey serve yet." I say, "Ah, okay, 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 okay." Na intelligent joke, na intelligent joke. When you reach house, you go understand. All right, ladies and gentlemen, I will not, I never finish o. You don dey stand up. I dey use 2 hours perform for my mind. Okay, I want to say this. I get like two different jokes to say before I leave. I know say everybody here, at least everybody here, go get one that friend wey I go say overdo or over sabi. I know anybody get that kind of friend wey dey overdo. Any of us? Ah, that means say na be that friend. Na you be that friend wey dey overdo. You go get a particular friend wey say, if small thing o, e go just escalate am. E go just take am up like say na one kind big thing. I get one friend, he just enter Lagos. Na he call me. "Benji, how far? When you go come my house?" I say, "I dey come. Hold on." The following week, I call am. As I dey in bus stop now, I say, "How far? I dey your bus stop." He say, "Hold on for that side. I dey come." Na him come from him house, come pick me. Hello? Na comedians dey even make noise. Hey, God, my joke no go hit. Ah, God, God, God. As he come pick me for bus stop, as we dey waka dey go him house, as I wan, my phone ring. Na I say make I carry my phone, pick call. Na him look me say, "Ah, Benji, Benji, no, no, no. Ah, dem no dey pick call for this area. Ah, dem no dey pick call for this area." I say, "Ah, na calls na everywhere now. Dem dey pick call." He say, "No, no. If you pick call, e mean say you wan make dem thief your phone." I say, "Eh." Na I drop the phone. We don dey near him house. Na I say make I buy bottle water, at least I dey thirsty. Make I buy. As I carry money out, say make I, madam, he say, "Ah, no, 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 no. Oh, dem no dey buy bottle water for this area now." I say, "Eh? No be the same thing dem dey do every area?" He say, "No, no, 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 no." Ah, I say, "This guy go do you the same thing." 2 weeks later, na him call me, "How far? I dey your bus stop." I say, "God go catch you today. I dey come." As I come meet am for bus stop, we dey waka dey go my house. Na him, as e don time to reach, we wan buy card. As he bring out money, I say, "Guy, no, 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 no." Ah.